Эцу кеппара хьан вон агӀо базбен дерг ду хьуна хьоьгахь гӀиллакх дацар. Делан Элчано кхидӀа боху хьуна: «وإن الله ليبغض الفاحش البذيء». Баккъала а, и АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана ма ву хьуна нахана луьйш хила волуш волу стагана. Нахана луьйш хила волуш волу стагана, ай бусалба вежарий, само елашний. Эцу АллахӀ Дела шена оьгӀазваханарг нахана луьйш, аль-базиъ, шен маттехула оьзда доцу къамел деш хила волуш волниг, и АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахана а ву боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хуьлу-кх, ай бусалба вежарий, вайна хууш ду иза, вай инкарло йийш йоцуша, тӀаьхьаш вай моццуллий вайна хууш ду, аса даиманна а и хьехош ду иза. Эцу кеппара хийла цхьа нах хуьлу, маттаца оьзда боцуш, маттаца гӀиллакх доцуш къамел долуша. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ши гӀиллакх, гӀиллакх дацар ду иза, эцу шина гӀиллакх, и сакхтал шихч, и ши сакхтал йолуш волниг а АллахӀ Дела царна оьгӀазвахана ву боху. И мила ву юха карладоккху вай? Нахана луьйш верг. Нахана луьйш верг мила ву? Мотт эладита лелош верг ву. Цу хьакъехь Делан Элчано мотт эладита лело ялсаманчу гӀур вац аьлла. Эцу кепара гӀийбат деш верг ву, АллахӀ Дала гӀийбат даккхий къиношах а лаьлла, вайна Къуръан чохь муха хьахийна хууш ду иза, хьан велла хила волуш волу стеган дилха хьа а доккхуш, жижиг дааре, оццул боьха сурт хӀоттийна цуьнан. Цул совнаха ахь гӀийбат деш хила волуш волу стагана, хьуна дӀахаалахь, ахь гӀийбат дечу хенахь, хьайн дика Ӏамал, Ӏибадат, ахь шена гӀийбат деш волчунна ахь дӀалуш хилар хаийла хьуна. Цундела и цхьа хӀума мукъа хьалаьцчи, тӀаккха юхадовла тарлур вай. ХӀунда? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь лаьмнаш санна, лаьмнаш санна Ӏибадаташ дохьуш вогӀур ву аьлла цхьа стаг. Лаьмнаш санна дукха Ӏибадат дохьуш вогӀур ву иза. Эцу дӀахӀиттина хила болуш болчарна, хӀара-м дӀа ялсаманен чу гӀур вара аьлла хетар долчу кепара, оццул дукха Ӏибадат дина хир ву и стаг. СагӀанаш делла хир ду цо, динна айба гӀерташ къахьегна хир ду цо, ламазаш дина хир ду цо, мел дукха белхаш бина хила беза цо, лаьмнаш санна Ӏибадат дохьуш вогӀуш хилча. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул дукха Ӏибадат дохьуш веана хила волуш волу и стаг, шен метта дола ца дар бахьана долуш, шен куьйга дола ца дар бахьана долуш, бусалбачу нахана цо зулам дар бахьана долуш, бусалбачу нахана цо цатемаш бар бахьана долуш, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхо цатам мел бина хила волуш волу стаг, хӀокхо куьг мел кховдийна хила волуш волу стаг, хӀокхо гӀийбат мел дина хила волуш волу стаг, хӀокхо тӀехь харц цӀе мел кхоьллина хила волуш волу стаг, ша берриш шен хьабогӀур бу аьлла-кх. Хьа а баьхкина, шайн хьакъ хьадоьхур ду цара цуьнгара. Шайн хьакъ хьадоьхур ду цара цуьнгара. И хьакъ хьадоьхуш, эцна цхьа барам АллахӀ Дала хӀоттор бу ахь гӀийбат динчунна хӀоккхул барам. ХӀоккхул шай-шай хьакъаш хьаоьцур ду. И стаг оццул лаьмнаш санна Ӏибадат дохьуш веана хила волуш волу, цхьа а хӀумма а доцуш вуьсур ву аьлла-кх вайн Элчано. Цхьа а хӀумма а доцуш. Ма доккха хӀума ду, я бусалба вежарий. Лаьмнаш санна Ӏибадат а дина веанех, и кхин хӀумма ца хилча, вай-м иза а дац и. ТӀаккха боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин шайн декхар хьадеха баьхкина, шайн хьакъ хьадеха баьхкина нах чекхбевлла хир бац. ХӀокхунна Ӏамал-Ӏибадат чекхдаьлла, амма кхин хӀокхунна хьакъ хьадоьхуш, хӀокхунгара шайн хьакъ хьадоьхуш нах бу-кх. ХӀокхо гӀийбат дина, кхидерг дина, хӀокхо цатемаш бина, хӀокхо хьакъ диа, хӀокхо лачкъийна, къола дина. Мел ду уьш вайн юккъехула лелаш. ТӀаккха боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадала дика Ӏибадат ца хилчи, оцу нехан, и хьакъ хьадеха баьхкина болуш болчу нехан вон Ӏамалш хӀокхунна хьалур ю аьлла. Вон Ӏамалш хӀокхунна хьалур ю, хӀара шен цхьа а лаьмнаш санна диканаш дохьуш веана хила волуш волу, хӀумма а доцуш висарел совнаха, нехан вон Ӏамал-Ӏибадатах, АллахӀ Далла хьалха эцу Ӏибадатца нехан сакхталлашца царна вуьсур ву иза боху. Цундела, бусалба вежарий, уггар йоккха дакъазалла ю-кх иза. Ахь дуьнен чохь къа а хьегна, ахь къа а хьегна, хьо бусалбачу нахана цатемаш бар хьо юха а ца ваьлла, хьан дерриге Ӏибадатах ваьлла а ца Ӏаш, нехан боьха Ӏамал-Ӏибадатах ахь жоп дала дезара. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь, дуккха а хьадисашкахь сутара до вай, вовшах цатемаш ма белашни, вовшах зуламаш ма делашни, вовшах хьакъаш ма даалашни, вовшах баккъаш ларбелашни бохуш, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга весет деш ву шуна, бусалба вежарий. Цундела нахана луьйш, нахана тӀаьхьаш луьйш, дуьхьал луьйш, нахана цатемаш беш хила волуш волниг, эцу хьадисангахь АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахана ву боху. ШолгӀаниг а, шен маттехула оьзда воцуш, шен маттехула боьха хӀума шуьйцуш, маттаца къамел деш хила волуш волниг, иза а АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахана а ву боху. АллахӀ Дала хьалаш дойла вай шен оьгӀазваханах, бусалба вежарий. Вай хьалаш дала дезаш, вай ойла е езаш хьадис ду шуна, вай кхин дукха хьехам оьшуш бац шуна, оцу цхьана хьадисе ладоьгӀчхьанна, хьо дӀахӀуттур ву хьуна АллахӀ Далла хьалха, АллахӀ Дала хьуна терза а хӀоттор ду хьуна, эцу тӀехь хьан диканаш, вонаш дустур ду хьуна. Нагахь санна оцу дена хьо кӀелхьарвала лаьаш валахь, хьо санна хила волчу хьайн бусалба вешин, хьайн бусалба йишин зулам ма делахь. Куьйгаца хуьлийла иза, маттаца хуьлийла иза, бӀаьргаца хуьлийла иза, цхьана а агӀора хьайн бусалба вешин, йишин зулам ма делахь, оцу денахь нагахь санна хьо кӀелхьарвала лаьаш валахь.